afternoon. Good afternoon. So, dito ka tatlag guys sa may food hub sa Singapore. So, let's go. Itour ta ka mo sa market. So, dito ka tatlag guys sa may Bangkit Market. So, let's go guys. You can see some foods. Raka-raka mga foods. So, pili na kami guys. So, talagang ma-tour kita dyan. Let's see. Fruits. Ngayon kung ano dyang fruits sa may Singapore is durian. That's why. Raka-raka makita nyo durian. So, ilagaw ta ka mo sa market guys. 50 cents ang bilog kang dragon fruit. So, 50 cents is 20 pesos. Barato lang. So, barato lang. Saging po. So, guys. Kung kaisa guys, matabuan nyo ka guys kung mga barato. Katama. Mga bag, sapatos, barato. Pero not all the time. May mga days lang. Kita nyo nga barato. Mga gababang. Cherry. Wala si Shang Hui sama-sama sa hindi lang guys yung makita ang duwa. Pramanggo. Just ano sa'yo. Excuse me, thank you. Nara kita sa Kim Sanlinga. So, mabakal kita guys. Modern kita here. I want to buy the kway fishbowl soup and separate the kway. Thank you. Makita niyo puro foods na pura kaya sa market. So, kung gusto niyo po makita more na foods or more na mga dyan sa Singapore, just click like and follow. Thank you. Bye-bye.